Cette semaine, dans Japan in Motion, les Passepots se rendent dans la ville de Mimasaka, dans la région d'Okayama, le fief d'un samouraï de légende. Découverte et selfie en perspective. Ensuite, Umi-kun découvre un mystérieux café qui permet de se mettre dans la peau d'un détective privé. C'est parti pour une nouvelle enquête de Japan in Motion.アテンションプリーズパスポです。イエーイ。はい、心も体も L サイズチーフパーサーオタンとユッキーこと藤本ゆきみです。ユッキー。イエーイ。はい、この腹筋で歌声を世界中に轟かせる黄色担当森志子と森しおりです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。来ましたね。はい。岡山県美作市。美作市やってまいりました。はい、やってまいりましたね。すごい高いところまで上がってきましたけどいね。町ですね。どんな町なの？そうちょっと調べてみたんだけど、この辺りは古い町並みや日本らしい景色が色濃く残っている地域として知られているんだって。だからこういうそう格好してるんだね。そうだよ。今日はその街並みに合った服装をしてきました。すごい可愛い。ねえ、ペイズリー柄だよ。超おしゃれ。おしゃれ。すごい。なんかしかもこれデニムだからすごいね、着やすいの。楽なんですよ、すごい。この袴を着て、そしてシャッキー。おお。刀の自撮り棒を使って古い街並みを私たちが紹介していきたいと思います。おイエーイ。楽しみ。トロトロ。いいね。早速。イエーイ。イエーイ。La ville de Mimasaka est perchée entre les montagnes du département d'Okayama. Il faut compter environ 2h30 pour s'y rendre en voiture depuis l'aéroport d'Osaka. Depuis l'aéroport d'Okayama, en revanche, il ne faut qu'1 heure environ. C'est donc dans cette vieille ville relais que nous retrouvons les deux idoles. Cette route a vu passer les seigneurs successifs de la région en route vers Edo, l'ancienne capitale du Japon. C'est dire si elle est ancienne. Pendant 4 épisodes, nos amis de Passepo vont nous faire découvrir les vestiges du Japon d'antan sur la route d'Inaba Kaido. 実はね、ここで伝説の侍が生まれたんだって。誰？じゃあその人を探しに、いざ参らん。はーい。ゴー。Ce samouraï de légende n'est autre que Miyamoto Musashi. L'effet d'armes de ce samouraï, qui a réellement existé, remonte aux années 1600. Il doit son surnom de samouraï de légende à la 60aine de duels qu'il a disputés et gagnés. Un musée abrite même de précieux objets en lien avec lui. Laissons M. Takemoto nous les présenter. 刀のつばにて、刀の刀身と持つ部分、柄の間に来る、手を守るものと思っていただいたら一番いいです。なるほど。はい。で両方ともね、武蔵自作なんですが、特に左側のもの、これひょうたん生筒ばと言いまして、かなり貴重なものになります。ひょうたんとナマズが彫られてあるんです。Musashi n'était pas seulement un guerrier émérite. C'était aussi un artisan et un artiste talentueux. なんだこの建物は。すごい。不思議な形してる。何？なんか声聞こえるよ。本当だ。ちょっと。いざ。出陣。Ce bâtiment est en réalité le dojo Musashi. Le kendo est un art martial où l'on retrouve des techniques mises au point par les samouraïs. Il peut être pratiqué par tous, enfants comme adultes, garçons comme filles. Pour commencer, nos amis s'initient au rituel de salut et aux techniques de base. Elles sont accompagnées de Mademoiselle Kui, qui est arrivée du Vietnam il y a 1 an pour étudier à Mimasaka.
よろしい。はい。1、2、麺3、1、2、麺3、100点。お、はい。ありがとうございます。Nos amis se débrouillent comme des chefs. Mais voyons voir ce que ça va donner dans un vrai duel. La professeure dégage une puissance incroyable.こう動きもそうなんですけど、心と体が一緒に鍛えられるところがすごい剣道のいいところだなって今日やって思いました。打ちました。C'est Kui qui, grâce à son puissant cri, marque le point. 美作市は宮本武蔵の出身地ですから、すごい彼は剣道のこと有名ですから、ここに来てそれを勉強しないといけないなと思って、はい、勉強熱心。じゃあ最後に取れますか。せっかく今日会って一緒にやったので、いくよ。はい、チーズ。Sur le chemin du retour vers Ohara-shoku, nos deux amis multiplient les selfies. いい感じですよ。いい感じじゃん。これ撮る？うん。あれどっちだこっちだ。明日も笑顔でありがとう。ありがとう。恋と一緒に撮れるかな？あ、取れるかな。落ちたら終わりよ。落ちてみた。あ、いいじゃん。足元も見なくて。On trouve aussi à Mimasaka la source thermale de Yunogo. On dit que c'est un moine bouddhiste qui l'a découverte il y a 1200 ans, alors qu'il suivait les traces d'un héron blanc. L'établissement Bishunkaku est une auberge imposante située à Yunogo. Avec ses 84 chambres de style japonais, elle peut accueillir 480 personnes. Les clients peuvent choisir différentes tailles et motifs de yukata, un fin kimono d'été qu'ils peuvent porter dans l'auberge. Les bains d'eau de source, en plein air, permettent de profiter agréablement de la nature en toute saison. Rien de mieux pour se relaxer le corps et le cœur. Évidemment, la cuisine washoku raffinée servie ici fait la part belle aux ingrédients locaux de saison. 冬といったらやっぱり鍋ですよね。はい、タラの豆乳鍋ご用意いたしましたので、ぜひ召し上がってみてください。はい。タラと白子ですので、白子をぜひ。はい。おいしい。プルップですね。おいしい。おいしいとしか言えないよ。もうなんかすごいおいしいです。でどんどんお料理火がついておりますので、ユッキーも食べたいです。お肉お好きですか？はい、大好きです。ではせっかくですので、こちらの千屋牛という、はい、岡山県の北部で育てられているお肉でして、A ランクのお肉です。あ、いい匂いする。お肉のいい匂いがする。いただきます。おいしい。生きててよかった。よかった。岡山来てよかった。よかったです。湯の郷温泉ってどういう温泉なんですか？はい、湯の郷温泉は1200年の歴史を誇る温泉なんですね。で、温泉もお入りになりました？はい。はい、温泉入っていただいて、こう上がった時にですね、お肌がしっとりすべすべになることから、別名美人の湯とも言われてるんですよ。女の人には嬉しい。そうですね。はい。美人になって帰れるね。よかった、嬉しい。なんかすごい
日本の古いさ街並みに行ったりさ、宮本武蔵のさ歴史を知れたり、初めてのね、そういう剣道をやったりとかしたんですよ今日。いやもう最高の一日だったね、本当に楽しかった。こんな美味しい料理も食べれて、温泉も入れて、綺麗なおかみさんにも会えて、最高ですね。岡山来てよかった。本当にまた来たいです。ぜひ。Il existe au Japon des personnages très populaires qui fêtent cette année leurs 10 ans. C'est l'occasion de retrouver leurs mésaventures en animé. Il est temps de découvrir le monde mystérieux et surréaliste des Chobito. この地球のあなたのすぐそばにちょびっと変わったやつらが住んでいます。ちょびっとだけよ。ちょびっとだけ好き。少しあれだけど隠れ桃尻がダイエット？おいしい。桃尻、お前ほんま太ってんのに食いすぎちゃうか。It's a volume! 確かにちょっと太りすぎじゃないかな。ほっといてよ。私はこのムッチムチでプリティなボディが気に入ってるのよ。神もその体が醜いとおっしゃっておりますよ。ああ、もううるさいわね。そんなに痩せてほしいなら痩せてやるわよ。私が本気でダイエットしたらどういうことになるか見せてやるんだから。桃尻のやつ、ほんまにダイエット成功してるんかいな。たかが1週間じゃこのミッションはノットクリアだろうね。あなたたちお久しぶりね。ガリガリやんけ。何してん？桃抜きダイエットよ。1週間食べなかったの。ジーザス、ただ痩せるだけじゃダメダメ。運動しないで痩せすぎると土の養分になってこの世から消えちゃうよ。かわいい。あんたのネガティブ発言だけみんなと種類が違うのよ。わかったわよ。運動してダイエットすればいいんでしょ。桃尻のやつ、今度は大丈夫やろな。お前運動しすぎや。ちょうどよくできへんのかい。あら、私は結構気に入ってるけど。I like it. I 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 like it. ちょびっとだけ好き。少しあれだけどさ、ビートに乗せて踊ろう僕たちと。君はこれ好き。不思議かわいいでしょ。ちっちゃな体で遊ぼうかくれんぼ。Get down, let's go. Little by little and bit by bit. いくぞ Let's go. 世界変えてこちょびっとずつ。新しい仲間たち集まれば始まるんだ。I like it. ウィス、どうも海くんです。僕は今池袋に来ております。今回はですね、外国人の方の間でコンセプトが面白いと人気のカフェバーがあるみたいなんで、今日は早速行ってみたいと思います。どんなとこなんだろう。 Umi-kun se rend aujourd'hui au dernier étage de cet immeuble, situé à 3 minutes à pied de la gare d'Ikebukuro. Il se faufile dans un endroit à part. Dès le pas de la porte, un spectacle surprenant attend le visiteur. On aperçoit en effet des éléments connus sur les scènes de crime. こんにちは。マスター、これは何の事件があったんですか？実際事件があったわけではないんですが、実は当店は本物の探偵がいるという
本物の探偵がいるカフェ&バープログレスと申します。そんな場所があったなんて、それが事件ですよ。Le Détective Bar Progress est un café tenu par une vraie agence de détectives privés. Elle permet de découvrir avec fidélité ce monde particulier. Dans ce lieu, il est possible en effet de participer à différentes activités en rapport avec le monde des détectives privés. Prenez par exemple ces lunettes de soleil. Elles sont en réalité prévues pour les détectives privés. Qu'ont-elles donc de particulier? Pour le savoir, il suffit de les mettre. Oh! すげえ。あ、後ろが見える。気づかれました。はい。 Ces lunettes de soleil hors normes sont en fait équipées de verres spéciaux qui permettent de voir derrière soi. めっちゃ拳作ってますね。ピースしてますね。すげえ、これ面白い。他にも何か体験できるものってありますか？はい、まずは盗聴発見の方からご案内しようと思います。盗聴発見、はい、おお、すげえ入れ物が出た。 La mallette contient un authentique micro-espion ainsi qu'un appareil permettant de détecter ce genre de dispositif. こちらの盗聴器を店内に仕掛けます。はい、実際にこの機械を使って、はい、盗聴器を探してみてください。すっごい面白そう。 Quand le gérant cache un micro-espion et que les clients doivent le retrouver avec cet appareil, tout le monde se prend au jeu. Quand on pense que les vrais détectives doivent parfois en faire autant. はい、お待たせいたしました。どうぞ。はい。お入りください。探します。怪しいと分かったんですよね。絶対この番組的にこの女性に隠すんじゃないかなと俺は思ってます。行きます。すいません、失礼します。あれおかしいな。あれ違うか。 10 minutes plus tard, Umi-kun n'a toujours rien trouvé. « 20 minutes se sont déjà écoulées. » Place maintenant à l'activité suivante. これあれだ。事件現場とかで指紋取るやつだ。はい。 Tout à fait. Voici un authentique kit de relevé d'empreintes digitales utilisé sur les scènes de crime. Une poudre à base d'aluminium est éparpillée sur l'écran du portable et est étalée à l'aide d'un pinceau spécial. Et à ce moment-là... すると指紋の部分だけがきれいに浮き上がります。すげえ。目視できる。はい。なんで、はい、こういう探偵のカフェ&バーをやろうと思ったんですか？実は探偵というのは日本ではまだ残念ながら先進国であるアメリカ等々に比べるとかなり認知度が低いというのが一番の原因でした。確かに僕も今日ここでいろんなアクティビティ体験させていただいて、全然その概念が変わりました。そうですね、もちろん一生関わらないのが一番いいんですが万が一でも必要になった時に、気軽に探偵に相談できるようになればいいなっていうのがこの店のもうメインのコンセプトです。 Et ce n'est pas tout. Monsieur Suzuki, le propriétaire, a encore d'autres talents. こちらはですね、特殊メイクの道具が入ってます。探偵に関係あるんですか？正直全く関係ありません。Il a pensé aux personnes qui ne sont pas spécialement intéressées par le monde des détectives privés et a notamment appris les rudiments du maquillage d'effets spéciaux dont il peut faire une démonstration aux clients qui en font la demande. Et pas d'inquiétude à avoir, ce maquillage peut s'enlever très facilement.
On peut même garder en souvenir une photographie d'identité judiciaire, ce cliché pris devant une toise par la police quand elle arrête un suspect.マスター、はい、ここでって食事もできるんですよね。もちろん。ああ、はい。じゃあ食事も充実してますよ。わあ、充実してるんですね。はい。じゃあその充実した食事の中からおすすめをぜひ。おすすめでよろしいですか。はい、おすすめで。はい、少々お待ちください。お願いします。Quelle est donc la spécialité que le facétieux détective propriétaire de ce café est en train de préparer? あ、すげえ。はい、お待たせいたしました。何これ。こちらワニの手のシチューです。Umi-kun n'en croit pas ses yeux. Il se retrouve attablé devant un ragoût dans lequel a mijoté une pâte entière de crocodile. Le propriétaire des lieux veut divertir ses clients et leur proposer des expériences précieuses mais aussi une cuisine délicieuse. Il a donc trouvé ce ragoût de crocodile. うわ、生まれて初めてのワニ肉だ。いただきます。はい。Quel goût cela peut avoir? うまい。鶏肉っぽい。そうですね。なんか今ちょっとこれが目の前にあるんで純粋に喜べないんですけど普通に何も考えずに食ったら鶏肉です。美味しい。マスターも、まあ、探偵なわけじゃないですか、はい、まあ、こういうカフェ&バーもやってて、はい、本業の方は大丈夫なんですか？本業もやってますし、こちらも本業ですので。あ、そうか、なるほど、はい、なるほど。どっちかがサブとかってわけじゃなくて、どっちもないです。どちらも本業です。本気って感じですよね、はい、あ、すごい。なんかその探偵のことを話されてる時、はい、すごい輝いてるんで、ありがとうございます。すごいドリームというかパッションをいただきました、はい、楽しんでいただければ。すごい楽しかったです。はい、盗聴器の発見から始まり、最後はワニの手まで、本当にマスターの遊び心が詰まったこの探偵カフェバー、皆さんも来てぜひ日本の探偵気分を味わってみてください。日本三景夜景庭園全国各地津々浦々